Dulu, dah. Hah? Hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam jo sambah, salam kami sampaikan sambah kumbali. Diangkek sambah dianjuang budi, luhak nan tigo lari nan duo. Di bawah awan nan sajumpang, ko, putiah kapeh dapek diliek, putiah ati bakaadaan, kini baitu ka eloknyo. Tanang siriah, tananglah pinang, tanang tarakok dalam padi, cabiak siriah, gatoklah pinang, tando alamaik putiah ati. Padi kuniang bantuaknyo megah, nak lamo kami manuai lai. Usah dipapanjang sambah manyambah, jo salam sambah kami sudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antah dapek, antah balilun, ramo-ramo di dalam ganggang. Antah dapek, antah batundu, kaji lah lamo tak basabdo. Kok singkek ulun nak bilang, nan ambiak ka tingga banyak, kok sasek kami banyulang, maafkan sajo dek nan banyak. Tambilang di rumpun lansek, tasisik di rumpun lantai, den bilang sado nan dapek, nan tingga untuak urang nan pandai. Dijupuik babaju lapang, babaju sitong lah mindai, nan den tuntuik alah lah datang, itu juo nan kami kudai. Alah lah kambang bungo lado di baliak batang nalo-nali. Alah lah datang anak daro, sanang raso juo hati kami. Lah panek kami dek babansi, rabab tasanda di pamatang, lah panek kami dek mananti, baa kok indak kunjuang datang. Nangkok tabalai kami tadi, pai mayuah aia piriang. Nangkok talalai kami tadi, jalan babelok. Alah lah kambang bungo padi, mangulai jatuah sudaronyo, pucuak digantian layang. Lai basamo datang kami kamari, mambaok si anak daro sarato anak. Usah dirantang tali jantang, elok tu punta tali pukek. Usah dirantang panjang-panjang, mari dipunta nak sikek. Cubadak tangah hilangan, diduluak jo ampun kaki, usah lamo tagak Cubadak tangah halaman, dijuluak jo ampu kaki. Cubadak tangah halaman, pucuak manjulai ka ateh rumah. Mangkonyo kami tagak di halaman, disangko mandeh indak di rumah. Ampaleh tumbuah di lurah, silaro baok ka lapiak, kok mandeh lai di rumah, anak daro baolah manyuik. Ramo-ramo di ateh talang, turun manyasok bungo padi. Jaweklah tanyo kami di janjang, alah kok lah buliah. Pisang nan saparak nangko, alah batanam pisang lidi, kok janjang lah tatagak nangko, alah lah buliah dinaiki. Ruangkanlah batampek duduak, ruanglah panjang-panjang, ruangkanlah tampek lalu, nak duduak. Nak urang dari Palembayan, mancincin parmato agiah, duo jo anak Koto Tangah. Mambaok payuang sarikalo, sakiro tabang di halaman. Anak daro baolah naiak, kok pintu alah lah basingkok. Nak lalu ka ruang tangah, nak duduak di ateh kasua manggalo, kipeh basabuang kiri kanan. Mari kito ka Kota Padang, nak basobok jo kawan lamo. Marilah duduak ka Banta Gadang, nak barokok kito basamo-samo. Jikok baitu tarah papan, ditarah mangkok ka dibali. Jikok baitu mandeh katokan, sanang rasonyo lakukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. beserta anggota. Yang terhormat Ibu Ketua PKK Nagari Simanang beserta anggota. Yang terhormat Ibu Ketua Bundo Kanduang beserta anggotanya. Dan rasa hormat kami yang sebesar-besarnya kepada tampek babarito. Selanjutnya, tanpa mengurangi rasa hormat kami kepada Bapak dan Ibu, para undangan yang berbahagia. Pertama dan utama sekali, marilah kita mengucapkan puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmat dan nikmat-Nya, terutama nikmat umur dan nikmat kesempatan, sehingga kita dapat berkumpul di Balai Baladang Adat ini dalam rangka acara pengambilan dokumentasi pakaian adat Nagari Simanang. Salawat barangkaikan salam, marilah sama-sama kita mohonkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga disampaikan kepada Nabi besar kita, yakninya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak dan Ibu kami yang terhormat, baiklah, untuk mempersingkat waktu, kami sebagai protokol dan langsung memandu kegiatan ini pada kesempatan ini. Pertama, protokol yang sedang berlangsung. Kedua, kata sambutan oleh Ketua KAN Simanang. Kepada beliau kita persilakan. Yang kita hormati Bapak Kabid Pariwisata Kabupaten Solok, yang kita hormati Bapak Kasi Kelembagaan Adat Kabupaten Solok, yang kita hormati Bapak Hormat, yang kita hormati Saudara Wali Nagari Simanang, yang kita hormati Saudara Ketua BPN, teristimewa kepada Abang Kuni, Abang Alif Ulama, Cadiak Pandai, Suluah Bendang, dan kepada Ibu Bundo Kanduang, Bapak Balai Gadang, Pertama, kita bersyukur kepada Allah, yang mana Allah telah memberikan kesempatan kepada kita sehingga kita telah berhasil berkumpul di balai-balai adat ko dalam rangka pendokumentasian ciri khas. Kemudian, yang kedua kesempatan, yang ketiganya beliau telah mengatur kita, kita akan bertemu pada hari ini di Balai-Balai Adat Nagari Simanang. Dan juga mari kita sama-sama berselawat kepada Nabi dengan membasahi lidah kita dengan membacakan Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan apa yang kita rencanakan, apa yang kita niatkan, atau apa yang kita kemas pada hari ini, mudah-mudahan diberi berkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan juga disampaikan, yaitu dengan jejak-jejak atau sejarah-sejarah yang telah ditinggalkan atau warisan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang sama-sama kita hormati Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Solok, dan pada hal ini yang diwakili oleh Bapak Kabid Kebudayaan, Bapak Firman, dan beliau sudah hadir bersama kita, dan juga dari Kasi Adat, Penguatan Kelembagaan Adat, Bapak Wirasto Rajo Ambun. Itu kalau Pak Wirasto, ya. Iya. Nah, alhamdulillah beliau telah hadir bersama kita. Yang sama-sama kita hormati Bapak Wali Nagari Simanau beserta jajaran beliau. Yang sama-sama kita hormati Ketua BPN Nagari Simanau. Yang sama-sama kita hormati Ketua KAN Nagari Simanau, pucuak adat, niniak mamak, angku-angku datuak, bubala. Setelah kami yang berangkat, tambah nan sabarih manyampaikan kato nan sapatah manuruik adaik nan dipakai. Indak basibak jo basisiah, bukan bahinggo jo babateh, dari ujuang lalu ka pangka, dari lingkuang sabah kasadonyo. Kacik kayu di rimbo, gadang padi di banda, kacik indak ka disabuikkan namo, gadang indak ka dibukan gala, salam kapado kito nan basamo. Iyo, bana. Manolah manjadi puji pasambahan ambo kapado Bapak Lenggang Marajo. Di hari nan sahari, di malam nan samalam, hari elok kutiko baiak, dikambang galah salapan, dipandang kutiko limo. Dilapeh pandang lahia jo batin, kutiko baiak nan lah tibo. Manandokan kutiko baiak nan lah tibo, alek nan dinanti alah datang, limbago jamu nan lah tibo. Kok alek alah sapanuah rumah, kok jamu alah sapanuah koto, sananglah hati kami si pangkalan, bagumam galak rang sumando, tarantang jalan nan duo. Jalan nan duo nan ka kito turuik, nan partamo jalan syariat, nan kaduo jalan hakikat. Jikok dikaji jalan syariat, lah nampak cewang di langik, lah nyato gabak di hulu. Cewang di langik tando ka paneh, gabak di hulu tando ka hujan. Mangko basamo janang manatiang, basuko hati kasadonyo. Jikok dikaji jalan hakikat, niaik jo nazar babaiakan. Nan taniaik, nan tanazar pihak dek kami si pangkalan. Di maso dek hari nan dahulu, kok lai tatampuah di nan elok, kok lai tarangkuah di nan mujua. Dihimpunkan niniak dengan mamak, sarato sanak jo sudaro, langkok jo alek nan basamo. Ko malah sarapek-rapeknyo kito di ateh rumah tanggo nangko. Bana baundang bapak juo, elok alek dibaok naiak, elok tamu dibaok makan, aia juadah basadiokan. Mangko pihak dek kami si pangkalan, di tampek paneh barasah hujan bapusu, nan alah basugiro manatiang jambai juadah urang namokan. Aluran juadah nan ka tangah lah disusun, dilatakkan, lah diatok, disajikan. Tapi samantang pun baitu, dek ujuang liku baliku, pandang tajorok di nan lapang. Dek banyak kami lah ragu, dek lamo lupolah datang. Samantaro janang kami mudo jo matah, kok kurang ingek mangamudi, labiah jo kurang kok basuo, rapek jo jarang kok batamu. Kok kurang lai ka batukuak, kok sentiang lai ka babilai, labiah nan indak ka basuak. Cuman sakian tambahan, Bapak. Lah sampai di ulu tu. Dibilang alah, Bapak. Sampai di ulu, di Balai Mutu, sapanjang panita Malino tu tasirak ka muko rapi, tatabu ka muko jamu. Iyo. Mano tatabu ka muko jamu, basuo jo bapituah Malin Musu. Kok parkataan Malin Musu iyo lah basuo bana bapituah adaik Malin Musu. Iyo. Bak pituah adaik Malin Musu iyo lah manuruik ado jo patuik, budi jo pahan manarimo. Iyo. Kok parkataan Malin Musu nan tasirak ka muko rampek, tatabu ka muko jamu, ma iyo lah babaso aluih, bataratik sopan. Iyo. Malah rancak dipandang dalam adaik. Iyo. Tapi samantang pun baitu, tipak di badan diri ambo, Iyo. nan bak umpamo tukang panciang Malin Musu. Iyo. Bak pulo gadang tukang panciang. Sadang dirintang aia ilia, gilo dimaguak dek galombang, aia di alun-alun buih. Tali tagang piapang ilang, jantang disemba di gurami, lubuak bariak bapusaran. Iyo. Juaran patah banang lah kusuik, umpan putuih banang taserak, duduak tasentak tukang panciang. Iyo. Samalaki tali ka kumpalan, dilatak sajo dalam barih, disimpan sajo ka limbago. Iyo. Kok rundiang kami cari jo mupakaik, kok kato kami bao jo baiyo basaba, basaba Malin Musu. Baiyo-iyo urang. Awan lah, bayo, bayo. Malidar, Bapak Lenggang Marajo. Sapanjang panita Malin Musu tadi, nan tasirak ka muko rapek, nan tatabu ka muko jamu. Iyo. Mamintak dilayang pandang nan jauah, mintak tutian pandang nan ampiang, mintak digantian pandang manyuik, ka baitu bana kato Malin Musu. Iyo, bana, Pak. Masih caro dek kami nan saisi jamu, namuah kok lah kami paiyo patido, lah kami pailia pamudian. Iyo. Mako lai dilayang pandang nan jauah, lai ditutian pandang nan ampiang. Iyo. Dietong iyo lah sudah sampai, dibilang iyo lah sudah cukuik. Iyo. Kok takuik iyo lah bataku, gangan iyo lah bauntuak. Iyo. Lai dak batumpah bak paneh di rimbo, batalo bak pingkan di ledang, Malin Musu. Iyo. Cuma apo tautang juo dek Malin Musu sabagai sapangkalan, iyo sipaik sajo kami dibari tampah Malin Musu. Sakian sambah Malin Musu. Lah sampai dek Bapak Lenggang Marajo. Lah sampai. Lah sampai dek Bapak Lenggang Marajo, nan bak pituah Bapak juo. Bakain sagalo putiah, badeta taluak balango, babaju sapanjang langan. Juadah sudah izin lah buliah, makan kito basamo-samo, nak sanang hati kami sapangkalan. Lah sampai dek Malin Musu. Dibilang lah. Lah sampai dek Malin Musu, iyo bapituah Malin Musu juo. Indak lai tumbuah di ulu, wek jo jelo bajelo. Pamulai lah dek si Malin Musu, di paga dahulu nak kami turuik basamo-samo Malin Musu. Lah sampai dek Bapak Lenggang Marajo. Lah sampai. Lah sampai dek Bapak Lenggang Marajo, nan bak pituah Bapak Lenggang Marajo juo. Anjalai tumbuah di paga, weknyo selo baselo, bapadi di dalam sawah. Kami mulai dari pangka, turun dek Bapak di ujuang basamo-samo kito, samo kito Paji Rajo di bismillah. Iyo, batua sajo, biaso jo Malin Musu. Pendokumentasian pakaian adat Nagari Simangau. Makasih, Pak. Iya, aduh, Bapak. Bundo kanduang, Sinta sumarak di jantuang pulau, aluang bunyian ajo nan tinggi, badaulat pado adaik nan kawi. Tigo warno dasar tarantang, kuniang hitam jo tanah kewi, payuang panji alah takambang, bundo kanduang ibu pertiwi. Iduik kito dikanduang adaik, salamo hayat di dunia. Kapado bundo kito bakhidmat, sabagai karunia Tuhan nan Aso. Bundo kanduang kambangkan payuang, basamo elkan kito badayuang, jo landasan Pancasila, mambangun bangso sarato nusa. Iduik kito dikanduang adaik, salamo hayat di dunia. Kapado bundo kito bakhidmat, sabagai karunia Tuhan nan Aso. Bundo kanduang kambangkan payuang, basamo elkan kito badayuang, jo landasan Pancasila, mambangun bangso sarato nusa. Satu, dua, tiga. Minangkabau, tanah nan den cinto, pusako bundo nan dahulu. Masuk YouTube tu ah. Masuk TV pun ah. Geser kamari, Kak. Geser, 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 geser. Kami banyanyi jo tari indah. Urang manari senyum dah, urang manari. Tapi nyanyi sadiah, Pak. Biar menghibur urang. Urang nan tibo. Ampun jo maaf. Ah, tarantak, tarantak. Bahasa tarantak, eh? Oh, batik, Pak. Batik kain, Pak. Oh, batik. Ya. Foto kece pakaian adat Nagari Simanau. Petals on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold.